Itariki nemeronge ibere na ibere mutinyo mutangani omwaka bwechirwe ibere nemeronge ibere nanye nigo charagire Chinsa Isano na ibere chingakyo kwaregania twemanya mangana magia asenchera yo wenge erietaria na Dorcas Kemuma ningo tukubata nere Joshua Auta uyo kunyamanya asenchera yimenyerio na abiga nyancha makwa na kingamare gine chibicha wikire asenchera yo wikira nabogo tubwatia witira asenchera ye mitandao asensemo ya Facebook okatunyera buna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tubwatie buna Ndizi TV News na boigo mtandao website nyana www.ndizitv.net. Etureti yabagaka koro asorogongo rwa Gusii ni gobono beso kebene na kugikiria egekore ekya bwangoiga ekyo kyaba ase ebunge ya South Mugirango ase echiraburu chabate connect kiwa ase chiro ya Nyakembene chingaki omora wa iwe county ya Kisii mugavana Simbarati arenge kubotoka chibasari goche asaba menye bensemeyo nigo abagaka bo batebna ekyo nekerokerie ekibenhanane nigo bagikeire amabirira siasa ajo abeirega kwenekiwa asigeka kyabwango igane na se county ya Kisii nigo boigo bakwanira iguro ye chinkwana echo cyabate chigokorekana ase omochi o Nairobi asabono baganire chinkwana echo korento ase county ya Kisii erio gokorekana orona kugayana amangana yo agendrete gokorekana gosayo amabirira yo agendrete gokorekana asensemo ya kisiasa nigo boigo baboria barai kubwatira namo na gochamo erio gokorera abananchi be county ya Kisii amagendero bono omwakote ekirenga giatoletaga rero na mang'ana mariokia siokire Gusii yaito yatiokire chinsoni chimuma kere gento giasarikire abagaka bamwanya getingerite kanso rero ko bateba goikabache barakwanira ebitage bigenderete ga mang'ana asarikire Gusii bantu bale serikali abagusii kotoro okomurororo abagusii bagotebanga njira ensinyama na kubengura bamura batakoletiki batayo igoti gato bange abantu bali baito barurugurari bachega ogosonsora nkoro umuntu gari gotoka bana bagusira nigari kogenda otebunga gendo obekeke bali njira egere abantu babamo tocha mu bunabarai koru abamenyete Nairobi diaspora bamenyete Chinkawawa toche kaga tugayane tuligereri motu nari okoba musacha muya no kolinga nkundi kurugesieri mwaye komogoko sanuka nyumba naende tuyinyoleiga nyambinchu otanyara kolina mote naboko wanyara chintoberansi hata hao vijana kabla hawajasaliwa sisi tunasema hivi wakuje na mbuzi 6 mwingine 6 na mwingine 6 walete hiyo yote huko wale walihusika na hiyo maneno walete huko Manga Heritage Center wase wakae huko wachinje hiyo mbuzi na hiyo mbuzi iunganise hao abamenye ekorwase bunge ya Nyalibari chache korwase chinsemo chenya bisabo nigori tukoria rero bakora okorobekana ase chipara cha chinseme cho chenya bisabo ase kerenga ekinene kyarenge okugikeria chiburaburu echabete chikokorekana ase echiro ya Nyakembene chingaki omugavana bwe county ya Kisii Simbarati arenge kubatoka chibasari go chasamenye bensemeyo nigo bamucherie omo bunge bwe South Mugirango Silvana Sosoro ase okoba moganire bono ko musika omorai we county ya Kisii Simbarati na boigo nigo baborire abakenya ko enekinga chibwe bune chonchirigo chikwenekiwa asensemo ya siasa asegeka keremotwe njegonte ni na abune kwini korukia mukabara itosoro sikasimba manyo simba kwanyira ababora koko kwanyira mna induchi singomata Mheshimiwa Osoro, tulikuheshimu kama MP wa Kisii. Ulipewa jeo na Mheshimiwa Ruto. Si umpee Mheshimiwa wetu na mimi kama gavana atusomesee watoto. Mbona unatusumbua? Pasali tukipewa unakuja kutusumbua. Tupee heshima. Jeo yako enda ufanye kama ni lift fare utoke Kisii pass. Hayo ndio nikipenda kuongea.
Amateye mokoro ase kinyorogia nsoko ekuke gotoka Imeye County ya Nyamira bare chimbero cyo kumurigia omwana obo omunyaruka w'emyaka 52 oyo bagakorwa ase enka yabo chinga kyarenge kogenda eskuru kurendetera na goika boniga kurengana ne Amateyo ni gomwana oyo manyekene ase erieta Virginia mima arwete ase enka yabo chitariki 15 asarenge koira na gocha ase ku eskuru kurendetera na chinga kicha bana bande babete bako irugolerwa korwa ase eskuru yo ni gobono Amateyo yaganirie abokonye korwa ase omokenyo ndebwensi uranyare kwabwate bumanye ase omwana oyare waka oroboti ase egetasene kabanyanyimbo kene yonsi kire ange nasore ama inaweza ripoti kitu yoyote ya polisi tunaweza mpata kutoka hapo. Naomba mwenye amemwona huyu mjukuu wangu hajawahi chelewa nje. Napendangi kuenda sana, anakaa within hapa kwa familia na kwa marafiki. Lakini hiyo siku vile alikaa hata sisi tulisangaa mtoto ako wapi. Sasa wakati tulitafuta mtoto ikashindikana, tukaenda mpaka huko kwa polisi. Tukaandika OP Nyamusi police station ndio tulienda. Ni mtoto mpole na anapenda kucheka. Anaelewa Kiswahili, anaongea Kiswahili, anaongea na Kisii. Na ni mtoto wa kanisa vile nimesema, ni mtoto wa PMC. Ninawaomba yeyote atakayeona huyu mtoto tafadhali hatujulishe. Tumejaribu sana, hata siku hiyo yenye alipotea tulitafuta sana tu kulala kwa sababu hatungejisikia kama tuko sawa. Na hii kiza hajawahi kutokea kwa hii sehemu, hii ni area yetu. Omoriki obotambe ase wizara yechisemi Belio Kipsang ritukoria rero nigakora etaro yaye ase county ya Mombasa asatalira chiskuru asa aringe kweneke okoriki wa kwabora kiwabikirasi kya kyanda ase chiskuru echo chingaki atalira eskuru yemo nigo omoriki yatabuna nigo abarimu bagento kora emerememi yayo kubarikia abarakiwa ase chiskuru ase boigo abarimu bande babeire bakoregasi nonyana ase chingaki chechi weekendi asokwane kinga aborokiwa bekirasi gya kyanda basoire ase amasomo abo chinga kecho nigo boigo Belio ateremne serikali nigegenderete kobeka emeroberio yokwene kibuna ngwagachera ebirasi bisaine ase chiskuru Chinsa anene ase chiskuru chiria chichi secondary choboroso junior secondary school ase kirini go aborokiwa bange baene kiwegoso ase chiskuru na nigo serikali eganerie ko rwatoka bwango chibesa iliko ene kinga ebirasi ebyo byagachirwe na bwiga aborokiwa konyora amasomo obuna eganeiri. The capacity of this school, rather than build so many other new schools, we can double this school, and that will take another 1,000 to 2,000 students. There is no reason why this school should not be having 3,000 kids with the environment that is there now, and also with the support of the boys' school, which is an old school also. Then this particular region will be having two prominent schools which can assist both our boys and our girls. And that's why we shall continue as government to invest in facilities for our schools so that they can take more of our students. They can take advantage of the facilities that are there. They can take advantage of the teachers. And as we transition ourselves into CBC at senior school, these are the schools which will be able to take all the three pathways: sports and creatives, science and humanities. So these are the schools, therefore, we think there is need to expand so that more students can come in and the region benefits and the country benefits as a whole. So that is all about the school and why we are here this morning. The other reason that we are in this region, these 2 days, today and tomorrow, is to mob up and make sure that we transition our kids 100% as per government policy. As at Friday, we were doing slightly more than 70% across the country, and we had not totally consolidated the data as the end of the day on Friday, and I know some schools also opened up to admit students on Saturday and Sunday. I believe as I'm getting data and indications from the regions that I've gotten, including here.
aborokia bichi skuru choboroso ba ECD nigobono ba sokire bene na kuboria serikali kubalika ase omoroberi obutambe o permanent ase kiriba tebire nigo babeire bakonyora engeria enke nigo baimurunganire ase ali babeire bagwetera chinga kibabeire bago kora emirimo yabo buna abarimo ase chiskuru aho nigo bono babore serikali ko basira ase okubalika naboigo ko bakinia ebirogo ase bali bonsi barachikorikwa ase omurubiro yo bwe serikali naboigo nigo baganire serikali ko banyora ase okubakinia ebirogo naboigo egati ya yande ayo barure bebirero byabe goche ase serikali batebera nigo baganete serikali ko bwatoka obokonye bwabwango goche ase bari. Tungependa mwalimu wa chekechea akiajiriwa kuwe na promotion, kuwe na allowances, na hata akistahafu apate retirement benefits, because they are going home empty-handed. Yeah. And then tumekataa vile magavana wanaongea, the Council of Governors vile wanaongea saa hizi. Hiyo nguvu wanatumia kukashifu waziri wa elimu Bwana Machogu. Inafaa watumie nguvu kama hiyo kuimplement scheme of service. Omurai we kiama kia ODM Raila Odinga amona barai bande ni goritukoria rero babekire ema ase county ya Lamu ase barene kirenga kyo kumanyikanie kiama kyo kia ODM ase yetu ya Kenya ase tukoria rero barachukotara Chinsa cha mawene Amayia county yo ya Lamu ase barene kirenga kyo kubarikia aba Kenya wase gosoya ase kiama kyo ni gobo babolirie aba Kenya kwene kingankweri kebare ni kiama kyo kia ODM asikirini go babate kirenga kyo gokora monchorero ase obochori bole mote bo mwaka wa 2027. Usajili utakuwa mkubwa sana. Tulipofanya usajili 2017 Lamu ilikuwa ya kwanza, kisha ikaja kuwa ya tatu. Lakini safari hii tutarudi kuchukua kikombe chetu cha kwanza, kwa sababu tunataka mzee aje atupe kikombe chetu ndani ya ofisi ya ODM Lamu, ambayo ofisi ile tuko kwenye ofisi ambayo iko na miaka 200. Jumba lenyewe ni la miaka miangapi? 200. Tulianza rasmi hii harakati ya kusajilisha watu kwa chama chetu cha ODM. Hii ni kitu tunafanya kila baada ya miaka 5. Na sasa tumeanza tayari. Nimekuwa katika mkoa wa Nyanza, tumemaliza Nyanza, na vile mkoa wa Magharibi tumemaliza juzi. Sasa tumekuja Pwani. Tunataka chama chetu kiwe na nguvu. Nataka niwahakikishie watu wa Lamu kule tuko kwa ODM, tuko katika mrengo wa Azimio, na lengo letu ni kuona ya kwamba chama chetu kiwe na nguvu ili ikifika mwaka wa 2027 basi abara ikurase nsemo ya use county ya Lamu kupatana mo nabara ikurase kiama kyo ODM itukoria rero ni gobaire amagendro ya mache wika ase county yo asabaika Chinsa cha mawene asabacha kia omorobiro bwoko cha kia amache kusababu ukunya ebisima ibyo birachi konya abamenyi bensemo eyo konyorera amache chinga kecho ni gobabori abamenyi bensemo eyo kwerikia ne kiama kyo ODM naboigo gotwara ogosemeria bunani go chiko konya aba Kenya anene aso kubagusweria omuzigo bo konga kubogima imeyense to ya Kenya nigo boigo abatebire mnani go berotie bwekerano elikwene kinga nkonyora balobo buyibu mwaka obwechiri 2025 achinga kichikura chirakwe omwaka oywe. Your Excellency Raila Amolo Odinga, Waswahili wanasema hayawi watu wa Manda mupo chonjo? Muko tayari kufanya registration? Muko tayari kuwa wanachama? Kwa sababu tumeona ya kwamba Manda Maweni, hata mimi leo nimeweka historia kufika Manda Maweni.
Nimekuja Lamu sana, nimekuja Manda, lakini sikuwa nimefika Maweni. Na nimejionea, sitaki kuambiwa wala kusikia, nimejionea kwa macho. MCA wetu, congratulations kwa kufikiria watu wako. Mwenyezi Mungu akulipe jaza yako. Na niseme ya kwamba tumeona area ino baba wamekuwa marginalized sana na mambo mengi sana, lakini najua mgeni njoo mwenyeji apone. Kwani baba atatoka Manda bure? Baba atatoka Manda bure? Baba lazima leo ataweka legacy yake, akisaidiwa na marafiki zake, watoto wake Abdul Swamad, Oparanya, na sisi tukiwa pale kikosi kizima kutoka 001 Mombasa County. Kwa hivyo nataka niseme safari ya kesho upangwa leo, na safari ya 2027 lazima tujipange, tuwe wanachama wa chungwa, ndiposa tutakuwa na nguvu tuweze kumtoa mwancho murigeri yangu wakina ngambi muno asogotengera gitasini kya Ndizi TV etwara oborigeri obuya nabo igokwego kya asene roberio ekubwatya erietaria na Dorcas Kemuma nigo twabwatanere Joshua Auta oyo kunyamanya asenchera yemenyererio nerabigeni na nyanchama oene kingama ligne chivi chawe kira asenchera yo wekirano.